Happy i witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie odpowiedzią na pytanie, które dostaję naprawdę od wielu osób. Czy to na konwentach, czy na Facebooku, czy nawet przez maile, które mi wysyłacie. Zapewne każdy, kto kiedykolwiek natknął się na jakiś cosplay w internecie, czy na konwencie, musiał spotkać się z tą myślą, kurczę, ile rzeczy, materiałów, jakichś technik, których nie znam, wchodzi w ten kostium, więc jak zacząć bawić się w cosplay? Ostatnio napisałam również krótki artykuł o tej tematyce do magazynu Kawaii, także Was też zachęcam do czytania tej rubryczki, ponieważ co miesiąc możecie tam poczytać troszkę mądrości od cioci Happy, ale ogólnie uznałam, że ten filmik również jest potrzebny na internecie i będę mogła się troszkę bardziej rozgadać w tym temacie. Cosplay jest tak barwnym i ciekawym hobby, że naprawdę szkoda czasu, żeby marnować go na myślenie, czy uda mi się, czy w ogóle warto, a nie mam pieniędzy. Słuchajcie, po prostu spróbujcie. Po pierwsze, zacznijmy od wyboru postaci. Wiem, że to jest strasznie ciężki temat i wiele początkujących nie do końca wie, jaka postać będzie odpowiednia dla niego, więc jedyną taką myślą, którą mogę Was wysłać w świat, to będzie wybierzcie postać, którą naprawdę bardzo lubicie. Pomyślmy więc, jeżeli mamy spędzić najbliższe parę tygodni i dużo kasy nad pracą nad kostiumem tej akurat postaci, to chyba warto, żeby była bliska naszemu sercu, no po prostu design tego stroju, który mamy właśnie stworzyć, po prostu bardzo ciekawy i fajny. Nie bójcie się więc popuścić cugle fantazji i wybierzcie naprawdę stroje, które faktycznie Wam się podobają. Mogą być nawet jakieś ogromne Gundamy, czy jakieś wielkie zbroje. Chociaż ja zawsze będę raczej zachęcać początkujących do wybrania jakiegoś mniejszego projektu. Zwyczajnie na prostszym stroju możecie powoli szlifować pojedyncze techniki, uczyć się jakichś nowych materiałów, a niekoniecznie rzucać na głęboką wodę, no właśnie na jakieś Gundamy czy inne ogromne suknie, po czym porzucić projekt gdzieś w połowie, ponieważ czujecie, że nie jesteście w stanie go wykonać. Zazwyczaj również takie wielkie projekty wymagają ogromnych wkładów finansowych i nie każdy początkujący jest gotowy poświęcić tyle kasy na strój, co osoba, która jest faktycznie już wkręcona w cosplay. Dlatego zachęcam Was do czegoś mniejszego, na przykład może jakiś mundurek szkolny, czy jakaś bardzo prosta zbrojka, coś co sprawi, że faktycznie nauczycie się jednej techniki raz a porządnie, a z kolejnymi strojami po prostu będziecie rozwijać wachlarz swoich umiejętności. Na przykład moim pierwszym strojem była sukienka, także skupiłam się tylko i wyłącznie na szyciu. Oczywiście było tam jakieś parę dodatkowych, czy to było jakieś klejenie piórek, czy przymalowanie jakiegoś drewna, ale tylko i wyłącznie skupiałam się na tym, żeby dobrze poradzić sobie z maszyną do szycia, no i faktycznie nauczyć się tego narzędzia. Kiedy już wybierzecie swoją postać, najwyższy czas, żeby ją dokładnie poznać. Chodzi o to, żeby faktycznie nie rzucać się na głęboką wodę z projektem postaci, który mamy gdzieś tam w głowie, zapamiętaliśmy gdzieś z anime, tylko koniecznie ściągnijmy jakieś rewki tej postaci i zobaczmy, jak ona wygląda z każdej strony. Co mam na myśli mówiąc rewka? Rewka, czyli obrazek referencyjny, są to wszystkie grafiki waszej postaci, gdzieś z internetu, z oficjalnych artbooków, czy jakichś screeni z anime, które możecie wykorzystać później, żeby poznać wasz kostium z każdej strony i każdy jego detal. Rewki są również bardzo przydatne, jeżeli macie ochotę wziąć udział w konkursie cosplay, ponieważ są one wymagane przy zgłoszeniu do takiego konkursu. Nie lekceważcie potęgi wyszukiwarki Google. Tam naprawdę możecie znaleźć wszystko, czego potrzebujecie do waszej postaci. Ja osobiście spędzam naprawdę parę godzin przed tym, nim w ogóle zacznę cokolwiek robić ze strojem, czy zamawiać nawet jakieś materiały. Warto dokładnie poznać, jakie są kolory włosów waszej postaci, czy tam oczu, jakie są dokładnie detale, rodzaje tkanin, jakie noszą w swoich strojach. Naprawdę wszystko się potem przydaje, ponieważ warto lepiej raz a porządnie sprawdzić, jak wasza postać dokładnie wygląda, niż potem na przykład coś trzeba dokupywać innego, czy zmieniać kolory farb. Polecam wam również zapoznać się z tym, jak inni cosplayerzy zrobili tą samą postać. Oprócz tego, że możecie się naprawdę nieźle zainspirować, patrząc na naszych kolegów po fachu, to również możecie podpatrzeć troszkę, jak oni wymyślili jakieś łączenia, czy kwestie mocowań zbroi, czy zamków. To naprawdę może bardzo pomóc potem w wymyśleniu waszego własnego rozwiązania technicznego. Kiedy jesteśmy pewni, że dobrze poznaliśmy naszą postać, czas zrobić sobie listę zakupów i zebrać materiał do tworzenia stroju. I po to też przydają się rewki, ponieważ dzięki nim możemy spisać wszystko, co widzimy na rewce, na listę zakupów i potem z nią wybrać się pewni siebie, że mamy wszystko na jakiś trip zakupowy. Ja wiem, że wielu z Was teraz powie, że ja mieszkam w małym mieście i w ogóle tam nic nie ma, tu nie wypali i rzucam cosplay. Hola, ale ja przez pierwsze lata cosplayowania mieszkałam w Jaśle, czyli bardzo małym miasteczku, gdzie mieliśmy tylko parę sklepów, które pasowały pod to, co potrzebowałam, a jakoś mi się udawało, czyli wyjątek wypowiedzieć za regułę i nie podawać mi się, nie wykręcać. Zwłaszcza, że teraz jest tyle sklepów internetowych, włącznie ze sklepami dla cosplayerów typu Costco, które naprawdę wysyłają rzeczy i nie musicie się nawet martwić o jakieś spacery po sklepach, tylko wszystko przyjdzie do waszego domu.
Hurtownie materiałów również mogą wysłać Wam jakieś próbki, jakieś tkanin, których potrzebujecie, więc nawet jeżeli boicie się, że jakiś kolor, który jest na zdjęciu, może się różnić od tym, co będzie na żywo, możecie zawsze właśnie zamówić taką próbkę i nie ma problemu z tym, żeby dobrać dobry materiał. Ale coś, co bez w każdym mieście i żaden cosplayer nie może przejść obojętnie, są to lumpeksy. Nie ma przecież nic złego przejść się do lumpeksu i przy szukaniu tych wszystkich rzeczy pod kątem naszego cosplayu i zakupieniu jakichś elementów stroju, na przykład jakichś spodni czy koszuli, których niekoniecznie wiemy jak je uszyć, a po prostu też one są tam tanie i na wyciągnięcie ręki. Świetnym pomysłem będzie również kupienie jakiegoś artykułu odzieży, który nie do końca będzie w stylu i kolorze tego, co musimy uszyć do naszego cosplayu, ale będzie on dobrym pomysłem na wycięcie go i przerysowanie potem na wykrój. I to był jeden z sposobów, w jaki ja uczyłam się robienia wykrojów, ponieważ wolałam właśnie pójść do jakiegoś lumpeksu, znaleźć jakąś szmatę, która pasowała mniej więcej wzorem i rozmiarem do mnie, rozciąć ją na szwach i potem przerysować właśnie na papier, przez co mogłam spokojnie właśnie robić swoje własne wykroje pod cosplay. W ten sposób możecie po prostu zaoszczędzić i czas, i pieniądze, ponieważ im mniej błędów popełnicie na prawdziwym, drogim materiale, tym lepiej dla Was. Zachęcam Was również do przejrzenia strychów, piwnic, jakichś szopu dziadka, bo naprawdę nie macie pojęcia, jakie skarby tam mogą się chować. Coś, co już ktoś lata temu wyrzucił do piwnicy i zapomniał kompletnie o istnieniu tego przedmiotu, może dla Was być jakąś postawą pod jakiś nowy props, czy na przykład jakąś pianką pod zbroję. To wszystko tam leży i faktycznie możecie to wykorzystać. Oczywiście najpierw zapytajcie, żeby nie było, że bierzecie jakąś rodzinną pamiątkę i przerabiacie ją na cosplay, ale wydaje mi się, że to jest raczej bezpieczny sposób na pozyskanie materiałów. Ja uwielbiałam sztupać po garażu mojego dziadka. Było tam naprawdę dużo fajnych rzeczy, które później mogłam wykorzystać do cosplayu. Jak również pamiętam, że robiłam kiedyś strój z Fallouta i znalazłam tam naprawdę jakieś przełączniki, kurki, jakieś rurki, przewody, wszystko co mogłam później wykorzystać i zaoszczędziłam na tworzeniu tego kostiumu. No dobra, mamy materiały, mamy nasze rewki i mamy dużą chęć do pracy, więc już czas zacząć. To, co mogę Wam polecić, oprócz tego, żeby faktycznie najpierw poczytać dużo o materiałach, poglądać jakieś tutoriale na internecie, na YouTubie. U mnie również jest playlista z tutorialami, które Was serdecznie zachęcam. Tu gdzieś Wam tam kartę do tego, abyście mogli sobie kliknąć i je oglądnąć. To również to, żeby zacząć wcześniej. Tworzenie kostiumu to jest naprawdę niełatwa praca, zwłaszcza dla osób, które pierwszy raz to robią. Dlatego polecam Wam serdecznie zacząć wcześniej. Ja na przykład daję sobie minimum taki miesiąc czasu na każdy kostium. To jest czas, który dajecie sobie nie tylko na tworzenie kostiumu, jak i również na potencjalne błędy, które na pewno zdarzą się podczas jego robienia. Pamiętajmy, że jeżeli coś nam nie wyjdzie i zmarnujemy te materiały, które już mamy, to potrzebujemy dodatkowych dni roboczych, żeby te materiały przyszedł znowu ze sklepu. Warto również ustawić sobie deadline na parę dni przed konwentem. Ja na przykład daję sobie taką środę, ponieważ w ten sposób mam na pewno jakiś bicz nad sobą, że wiem, że muszę skończyć do tego dnia. Jak i również kończąc w środę, mam parę dni więcej na przykład na spakowanie się, posprzątanie domu, czy jeżeli coś tam mi na przykład nie wyjdzie i muszę coś poprawić, to mam ten dzień więcej na pracę. Ale proszę Was bardzo, nie zapominajcie o sobie podczas kończenia kostiumu na ostatnią chwilę. Ja wiem, że wielu z Was chce zerwać te nocki, żeby skończyć kostium i chce, żeby to wyszło jak najlepiej jak możecie, ale pamiętajcie, żeby jednak jeść, spać, pić, czasem posprzątać sobie to miejsce pracy tak, żeby nie zakopać się w śmieciach. Pewnie uznacie, że jestem straszną hipokrytką, bo ja czasem też mam takie sytuacje, że po prostu nie jem, nie śpię i kończę kostium, ale nigdy nie wyszło mi to na dobre, nigdy nie byłam zbytnio zadowolona z tego stroju i nigdy nie byłam zbyt szczęśliwa na konwencie, ponieważ czułam się totalny zombie. Dlatego apeluję, jeżeli nie jesteście w stanie skończyć kostiumu na czas i czujecie, że to nie jest zbytnio dobre dla Was, to może warto go po prostu odłożyć, wziąć go na następny konwent, skończyć na spokojnie, niż mordować się tuż przed konwentem. Ani ten strój pewnie nie będzie dokończony, ani Wy nie będziecie zbytnio szczęśliwi na imprezie. Bardzo ważne jest również, aby przetestować Wasz kostium w domu. Także zróbcie sobie parę prób noszenia stroju, typu jak zamocować zbroję, czy jak się pomalować. Takie próby nie dość, że pomogą Wam wyeliminować błędy, które możecie popełnić tuż na konwencie, kiedy już się właśnie ubieracie w Wasz kostium, to również sprawi, że na pewno będziecie bardziej pewni siebie. Zwłaszcza mocowanie stroju może być bardzo ciężkie. Jeżeli nie sprawdzicie tego wystarczająco wcześniej przed imprezą, to Wasz kostium jest taka szansa, że może po prostu się rozpaść gdzieś na scenie, a tego bardzo nie chcemy. Także pamiętajcie, że przezorny jest zawsze ubezpieczony i warto wcześniej popróbować nasz kostium, żeby wszystko na konwencie poszło dobrze. I po tych tygodniach wyrzeczeń, ciężkiej pracy po nocach udało się. Macie swój kostium, jesteście spakowani i idziecie na konwent. Nie pozostało Wam więc nic innego niż dobrze się bawić i stworzyć wspaniałe wspomnienia. Ja Was serdecznie zachęcam do poznawania nowych osób, ponieważ cosplay naprawdę
bardzo łączy ludzi i możecie spotkać tam naprawdę świetnych znajomych. Pamiętajcie, żeby robić sobie zdjęcia. Jeżeli nie macie jakiegoś profesjonalnego fotografa pod ręką, to wystarczy wziąć po prostu komórkę, zrobić sobie parę selfików, zrobić parę zdjęć ze znajomymi, tak żeby te wspomnienia zostały z Wami po paru latach. Ja na przykład mam tylko parę zdjęć z mojego pierwszego kostiumu i trochę żałuję, bo pewnie bym chciała mieć więcej wspomnień z tej pierwszej imprezy. Z mojego konwentu mam tylko zdjęcia na scenie, co jest trochę przykre, ponieważ bym chciała wiedzieć, jak się czułam, kiedy pierwszy raz założyłam ten kostium. No ale to lepsze niż nic i dlatego Was też zachęcam, żebyście takie zdjęcia robili. Szczególnie, że po konwentach kręcą się zwyczaj fotografowie i nie ma nic złego w tym, żeby podejść do nich, powiedzieć: cześć, mam cosplay, czy nie chciałbyś zrobić parę zdjęć mojej postaci, i zazwyczaj to działa. Popróbujcie parę puz przy lustrze w Waszym stroju, może popracujcie troszkę nad mimiką, poznajcie, jak Wasza postać się zachowuje, jak się porusza, czy ma jakieś specjalne pozy. To Wam bardzo pomoże później w zdjęciach. Zazwyczaj na konwentach są jakieś przebieralnie czy szatnie dla cosplayerów, czyli możecie się tam przebrać, ale warto zapytać wcześniej na internecie, tam, czy na Facebooku organizatorów, czy taka szatnia będzie, bo jeżeli nie, no to jednak polecam Wam przebrać się w hotelu czy w domu. A jeżeli dojeżdżacie z daleka i nie macie szans się gdzieś przebrać ani w domu, ani szczególnie gdzieś na konwencie, to zostają zawsze toalety. Nie jest to zbyt wygodna opcja i ja osobiście traktuję toalety jak już taką ostatnią deskę ratunku, ale jeżeli już mogę Wam coś doradzić w tej kwestii, to szukajcie toalet dla niepełnosprawnych, ponieważ zazwyczaj są większe i bardzo często mają tam jeszcze lustra. Potencjalnie takie toalety są mniej uczęszczane, więc jest duża szansa, że nikt Wam raczej tam nie będzie przeszkadzał, ale jeżeli ktoś się będzie dobijał, to od razu out. Słuchajcie, nie zajmujemy tego dla osób, które faktycznie potrzebują te toalety, bo to dla nich są dedykowane te miejsca, a my tylko je przejmujemy na chwilę. Więc nie bądźcie bucami, nie sprawiajcie, że te osoby, które są niepełnosprawne, muszą czekać na swoją kolej, bo to nie o to chodzi, także wyjdźcie na sekundkę, puśćcie ich i muszę tam po prostu wejść później. Coś, co się wiąże również z moim ostatnim punktem, to jest to, żeby nie być świętą krówką na konwencie. Cosplayerzy przez lata zebrali taką troszkę łatkę brudasów, czy osób, które są jakieś uprzywilejowane, także pamiętajcie, żeby tej opinii nie powielać, także sprzątajmy po sobie, na przykład właśnie szczególnie w toaletach, kiedy obcinamy jakąś perukę, czy malujemy się, zbierajmy wszystko po sobie. Nie przepychajmy się gdzieś w kolejkach tylko i wyłącznie dlatego, że mamy cosplay. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś delikatne elementy kostiumu i boimy się, że tłum nas zgniecie, to możecie poprosić i powiedzieć: przepraszam, czy mógłbym przejść, mam delikatny kostium. Nie krzyczmy na ludzi, jeżeli przez przypadek dotknęli naszego cosplayu. Ja wiem, że jest wiele osób, które są takimi trollami konwentowymi i lubią psuć ludziom kostiumy, to też jest temat na osobny filmik, ale są już ludzie, którzy naprawdę nieświadomie na przykład depnęli Wam na pelerynę czy rąbek spódnicy i naprawdę chyba słabo jest zaczynać jakąś kłótnię na konwencie. Jeżeli przeproszą, to po prostu trudno, no stało się, idźmy dalej, wyczyśćmy tą spódnicę i miejmy dalej dobry humor na imprezie. Bo nie ma nic gorszego niż cosplayer, który jest naburmuszony, na wszystkich krzyczy, wszystkich wyzywa i w ogóle jest. Znaczy ogólnie chyba nie ma nic gorszego niż taka osoba na konwencie, więc po prostu bądźmy dla siebie mili, nieważne czy jesteśmy cosplayerami, czy helperami, czy nie wiem, organizatorem. Ja tak się po prostu nauczyłam, że im więcej uśmiechu wysyłam ludziom, tym więcej tego uśmiechu wraca do mnie. Szczególnie jeżeli się uśmiecham do osób, które pracują na imprezie, do jakichś ochroniarzy, czy właśnie helperów, czy pani sprzątaczek. Im częściej się po prostu do nich uśmiechacie i jesteście dla nich mili, tym częściej oni do Was mogą faktycznie wrócić z czymś pozytywnym, jak na przykład pomogą Wam gdzieś przejść, czy nawet przesą Wam jakąś wodę. Także po prostu bądźmy dla siebie wszyscy mili, a ja osobiście uważam, że karma wraca. Mam nadzieję, że ten filmik zachęci Was do Waszego pierwszego cosplayu. Ja wiem, że to wszystko może wyglądać bardzo przerażająco na samym początku, ale naprawdę nie ma się czego bać. Jest też dużo cosplayerów na internecie, którzy już siedzą w tych rzeczach parę lat i bardzo chętnie Wam pomogą. Szukajcie odpowiedzi na Google'ach, na tutorialach na YouTubie, są również grupy na Facebooku dedykowane cosplayerom, także kto pyta, nie błądzi. To jest strasznie fajne, rozwijające hobby, także naprawdę warto je spróbować, warto je podjąć i kto wie, może skończycie kiedyś naprawdę jako profesjonalny cosplayer. W opisie na dole zostawiam wszystkie linki do jakichś sklepów, zwłaszcza polskich, związanych z cosplayem, gdzie możecie dostać jakieś materiały do strojów, jakieś polecane przeze mnie sklepy z perukami, czy z materiałami, tak żeby było po prostu Wam łatwiej zacząć szukać jakichś materiałów dla siebie. Jak wspomniałam wcześniej, również u mnie na kanale jest dużo filmików z jakimiś recenzjami materiałów, czy poradnikami dla początkujących. Serdecznie Was zapraszam na przykład tutaj do ostatniego mojego filmiku, jak również możecie na przykład subskrybować ten kanał, czy zostać moimi patronami. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się na jakimś konwencie, gdzie obydwoje będziemy w kostiumie. Jak macie do mnie jeszcze jakieś pytania, to piszcie mi je koniecznie na dole w komentarzach. A na razie dziękuję Wam bardzo i buźka, pa pa!